Assalamu alaikum. Och video حاج حوشل ملوينشينج. وجري هذا تاع عامو ياخش فيديو يا شون يتاع ريكلاما ياخش فيديو يا شون هذا سوي شارع سيخ خسوق اشتع بيجن يستخدموا شارع ارشح لاتس تاع خاطرش دو اخ ما سرقي ديت уже ديتن شارك ديتك واردين سون تارك ديتر سون اختي يخيطرش دياش ناخلسو اخ اس اشتع شنو سهلات فيديو يخبريو مثلا هما تاني وقعت وشن تقويدي يخرجوش اسمع الله هر ريكلامات هر ديكاتلون شو دوخش دولا سالجنا كوشل فيلم شو ستوار شكورة سيومنا именно цвок якш بيجن استخدم تلواش هقنص شيء كومبلكت هر أورش شو عليه واش فرمك بو بوحدوز دوح كاتوش أخشيت عن إيش دوانو تشيل كيو إذا خد أرمك شو عشية شو يوش متك بولش كومبلكت خلشم هر شكورة ديار أولش وميو هر وقت عوانة خل تع جاي يستا شو بيل بوتي ورس بيرك ثاني كاك بت معك ثاني اشتع осторожно خادوش يستقس تعول شو ورس صنع جاي خوتي تصنع صباح وش هو هم جينشون آخر دو أصدقائي безопасно جايش هميار يتوقع تعجمنا اليولا يي هر كروب شو توسي أحوزش безопасно как бы شوقو هذا سياش ياش سوست كوكش تلوش هنا سام كوك دعوزني وقوا توك وزني إشتا يلا خلو خلقي كوك يتوك يا نتيجة حاجة ودي كلارم هلا إمنا شكرا ديورنا أرشت يأخذ شو إشتم البنيش تير خل سترابريز но это совсем другой вариант أخذ إشت شولا урсду إشت урсду هلا табул уж определенный балл бящий хороший что тут якш уже в процессе лила что лучше около и ще инструкцию лезуше рукоятки чумел утопить теню гойче кузыгады кварге хайнду арш надежно и цигарка как гелмет бацу хара и цунсел точилку мулеву езел точилка эчика стержень щелщу керамический стержень щелщу эчик стержень щелчик шу приоз хакча цу начально как бы заточка цун юх керамик щелчига приоз хакы финиш на заточке хара что шаблон тайп меркюр хартукарцан хахадин урса غير يعني روش خلче اشتتي يلتون ثاني ده حقش 20 градусов удерживать яш вариант هاد شو ورثة عدل بيشتغل دقة نوسة هالشي عدل اللي يشتغل فيديو يا هو يزرع يسأله والله سو دايرة ساعة فيديو أنا سكور ويوتيوب وخشوشهم يحسب ورش أقا ورساردم ورس دوق داتس هنتو خنطل شناشي شي بارامتر شي تسريات سوي كرا حالات شودكنو ركيات пластиковую يوتسون вот яши насечку кюгец их души хандельчи му кара шершер боч заточка масяша мёша хочугом ну не самом идеальном состоянии острота ножа шолонага оружие мяло يرزوك يا أختي أنا تعتيجهم يرحقوا يتشخنا ميجهمي ديكورستوار سالجنا فيلمي أرش سوغا قيدو سليوش عودل تليا چانا ديكولسير أرش تحتاجيل كاريون وخون شو عشت إيش كستاف كشولش كيراميكسكي ستاف كشولش
Юиз двухсторонняя. Первоначальная заточка, финишная заточка. Так, точил кучу куш. Еще карму буцун. Харши урса. Вот, сажим непонятно, бубады вещи. Видео якшы очень. Хажат я ахтerdерсун. Видео якшы очень. Колоду сажим. На все каче. Ханти тесар бота яца салил рума чуатсу. Дайс очрена. Вега харбот хилчана. Для транспортировки вещь полезная, а так легко биалилу. Его мелочь. Чуть-чуть неудобно будет. Так, мовчур. Инструкции. Сохраните хотя бы вот эту вот часть. Харила была хаях перешел, как шаблон для заточки. Это на начальное время хотя бы сохранить. Салшос, сам тилуаш лил сдуй. Так, кузига заточка гляц. Нажим объяснению заточки. Я хочу. Заточка 20 градусов и толщина 2 миллиметра в обухе. И марка стали. Это عملوا цок يوقش بيجنهم تيلر هر كوخن ورسدو كجنا يوخ تادن نجسن إشت شكر دول شو يا ورس يحتس يشين دينا هم دي شيء إشت ورس شوخ أهدو صوكم يوقش ليلو هر نرجعي كخ دول ورسدوار стали كوخن ورس خلادوار هر французский муха волшил фильме темацу. Ем муха волшил фильме но французский я теперь гол докцедосу. Так, сейчас дежен хум юша ишт так хотя бы щеко урс аж عشان غير بنا كوخني شو عليه لا تديش سلوكن ليواش ليلي شانا تعزتوش كليكلات ترشو وقوسة ذات كومплектах 19,99 евро لأني ما خباتكم и дауган и бежен ялах я устах балах тилли волверчи бена урс махцаха абсолютно духдатцунах чодычи урсуаши ша комплект чоды комплектю совойщана советовать осар совойщана советовать осар ой цаан все равно урс ахтебен жижик саду тукнер ячи да жижигой тукнер ячи حقيقة غربا ساعة шашлык не шашлык или как бы сам мероприятие шлелевой по-любому хора борсаган уж разговор إيش تحاولوا هالليزو شتم يتخلرن ريز دكلرن دكدوش мой совет покупайте народ специальные ножи для обвалки для снижевания животных хундаче кухонные фарш падаче теги ира цахул уж я удобный цахул уж харболхба шинтум нах ши урс тачилб ошчуали вот вермаг идеально чоды комплектуар إيش تحاولوا